Coronilla de la Divina Misericordia. Sea para siempre bendito y alabado. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi consuelo. Quien te amara tanto que de amor muriera. Estar a los pies de Jesús siempre será un privilegio. Estar a los pies de Jesús siempre será causa de esperanza y de alegría. Estar a los pies de Jesús hace que la vida se vea diferente. Estar a los pies de Jesús hace que nuestros ojos se abran, que nuestro corazón pueda soñar, que nuestros pasos se puedan liberar. Estar a los pies de Jesús hace que nuestras decisiones sean conformes a su voluntad. Estar a los pies de Jesús es aprender a escuchar. Estar a los pies de Jesús es recibir amor para aprender a dar amor. Y por eso en este día yo quiero ofrecer esta coronilla por ti, que hoy entregas tu vida a los pies del Maestro, por tu familia, por tus sueños, por tu empleo, por tus luchas, por tus miedos. Estamos a los pies de Jesús, donde nuestro corazón encuentra paz y calma. Pido que en esta oración encuentres la paz, la calma, la sabiduría, la alegría y la fortaleza que estás buscando. Ofrecemos esta coronilla por el Santo Padre, por la Iglesia, por la paz del mundo, por los agonizantes, por los que sufren. Ofrecemos esta coronilla por ti y por mí. En el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato. Fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó de entre los muertos. Subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Amén. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Eterno Padre, te ofrecemos el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, en expiación por nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal.
Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaste del Sagrado Corazón de Jesús como una fuente inagotable de misericordia para nosotros, en ti confío. Una de las grandezas de estar a los pies de Jesús, de reconocer su presencia en la Eucaristía, es descubrir que Dios siempre es fiel a sus promesas, es fiel a su amor, es fiel a su compañía. Dios es fiel. Y en este día queremos pedirte, Señor, que nos regales un corazón semejante al tuyo, un corazón que sea fiel como el tuyo, porque prometemos y no cumplimos, porque fácilmente nos desanimamos, porque fácilmente nos dejamos absorber por la cotidianidad, por las carreras del día, porque fácilmente nuestro corazón se llena de ambición, incluso de oscuridad. Por eso, Señor, en este día yo quiero pedirte que me regales un corazón semejante al tuyo, que sea fiel a tu amor, que sea fiel a tu voluntad, que sea fiel a los sueños que tú mismo has colocado en mi mente y en mi corazón. Quiero ser fiel, Señor. Quiero ser fiel a tus mandatos, quiero ser fiel a tu voz, quiero ser fiel a tus preceptos. Y quiero ser fiel, Señor, no como una carga, sino en la libertad del amor. Amor que experimento cada vez que vengo delante de ti, amor que experimento cada vez que me postro delante de ti. Señor, quiero ser fiel. Pero esto solo será posible con tu gracia, con tu ayuda. Esto solo será posible, Señor, si tú me acompañas, si tú me enseñas, si tú me muestras el camino. Quiero dejarme moldear por ti. Quiero entregarte mi corazón y que tú lo moldees, Señor. Moldea mi corazón para que pueda ser fiel. Afecta mi corazón con tu amor para que pueda ser fiel. Tu fidelidad, Señor, me invita a ser más generoso. Tu fidelidad me invita a negarme por fin a mí mismo para que tú crezcas. Tu fidelidad hace que la historia se vea distinta. Tu fidelidad hace que me dé cuenta que siempre en mi caminar has estado tú, que siempre en mi historia tú me has acompañado. Cuando me doy cuenta que eres fiel, me doy cuenta que nunca he estado solo. Aunque incluso a veces el corazón lo cree, pero la realidad ha sido otra. Siempre has estado conmigo, siempre has estado para mí, sosteniéndome, amándome, cuidándome, porque eres fiel, porque tu amor es fiel, porque tus promesas son verdad, porque tu gracia es una realidad. Hermanos míos, bendita fidelidad del cielo, que nos enseña que el amor es verdadero, que el amor no es una ilusión, que se puede amar y se puede amar de verdad, que quiero amarte, Señor, con intensidad, pero sobre todo con
fidelidad. No quiero prometer nada. A veces mi oración son solo promesas que no se cumplen. Hoy quiero pedir la gracia de ser fiel para así cumplir tu voluntad, para así no desanimarme más cuando la dificultad llegue. Quiero ser fiel, Señor, en las alegrías. Cuando todo sale bien, acordarme que todo viene de ti. Pero quiero ser fiel también, Señor, cuando llegue el momento del sufrimiento. La fidelidad que viene de ti, para no desesperarme, para no angustiarme de más, para aprender a entregar ese dolor y ese momento difícil a tus pies, para seguir caminando incluso aunque el viento sea contrario. Enséñame a ser fiel a tu manera, Jesús. Enséñame a ser fiel, iluminado por tu amor. Afecta mi corazón. Afecta el corazón de todos los hermanos que se unen con nosotros a esta transmisión. Porque queremos ser fieles. Porque queremos, Señor, no solo en los momentos de alegría o en los momentos difíciles acordarnos de ti. También queremos ser fieles, Señor, en la cotidianidad de la vida, en nuestro día a día. Queremos ser fieles, Señor, cuando nada extraordinario pasa en nuestra vida. Queremos ser fieles en la mañana, en la tarde. Queremos ser fieles en nuestras decisiones. Pero esto será posible, Señor. Esto solo será posible si tu gracia y tu amor nos asisten y nos enseñas la manera, el modo de hacerlo. Que quiero ser fiel. Que quiero ser fiel. Que necesito, anhelo, aprender a ser fiel. Un corazón enamorado es un corazón fiel. Un corazón enamorado es un corazón que quiere siempre más. Por eso, Señor, ahora entiendo que para ser fiel tengo que enamorarme más de ti. Enamóranos, Señor, enamóranos. Enamóranos con tu dulzura, con tu abrazo, con tu presencia. Enamóranos con tu sencillez, con tu humildad, pero sobre todo enamóranos con tu palabra. Enamóranos, Señor, para que la fidelidad sea una realidad. Enamóranos de ti, que queremos amarte con todas nuestras fuerzas, con toda nuestra mente, con todo nuestro corazón. Que seas lo más importante de nuestra vida. Que muevas nuestro corazón, que muevas nuestras decisiones, que muevas nuestros pensamientos, que muevas nuestras emociones, que muevas nuestro interior, que muevas nuestro actuar. Enamórenos de ti para ser fieles de verdad. Enamórenos de ti para ser fieles de verdad. Enamóranos de ti para ser fieles de verdad. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Señor, yo no soy nada, tú lo eres todo, me abandono en ti. Antes de que tú y yo nos quedemos contemplando a Jesús en la custodia, donde realmente está Él, donde su presencia es real y verdadera, quiero recordarte que puedes unirte a nuestra red de hermanos,
Basta con que escribas a nuestro WhatsApp y digas en qué momento del día o puedes unirte a nuestras oraciones, ofrecer una oración por nosotros, qué día a la semana puedes orar por esta obra. Para pertenecer a la red de hermanos, solo basta que quieras rezar por nosotros y con nosotros. Es la razón de ser de esta red. Si todavía no te has inscrito, te invito a que lo hagas. Simplemente da tu nombre y cuéntanos en qué momento del día o de la semana puedes elevar una oración por esta obra de evangelización. Así es como crecemos, a los pies de Jesús, no solo haciendo publicidad. Esta obra crece gracias a la oración. Gracias a su oración, esta obra va a seguir creciendo. Quedémonos pues contemplando al que es bueno y misericordioso, contemplando al que hace nuevas todas las cosas. Estamos unidos en el sagrario, estamos unidos en él.